Yettkemmil i wass wis sin weḥbas n lxedma n wid yessawaḍen imdanen s les fourgons gar Draɛ Ben Xedda, Buǧima, Makuda d Tigzirt ar temdint n Tizi Uzzu. D ayen i d-nwala i tṣebḥit n wass n ttlata, 18 di yunyu 2013, deg umkan iɣur sen-rran deg ubrid d-izgan rrif n tkebbanit n Lidimku, mbeɛd imi ten-kksen i la gare taqdimt n Tizi Uzzu. Tamsalt-agi icuban tin lesnin iɛeddan, asmi tanemhalt usiweḍ terra wid yessawaḍen s les fourgons ar lǧiha n Larebɛa n At Yiraten, Ɛin Lḥemmam, Bni Dwala, Iɛeẓẓugen, d tamiwin nniḍen, terra-ten ar Lwad Ɛisi, berra n Tizi Uzzu, wten-d deg-s iɣmisen i d-yeffɣen i tṣebḥit n wass n ttlata. Ula d tamdint n Tizi Uzzu teqwa deg-s tikli uḍar n yimdanen iḍelli n wass n letnayen 17 di yunyu, imi wid yessawaḍen s ifurguten ḥebsen diɣen f lxedma armi d tameddit, ɛlaǧal lqanun ajdid i bɣan ad ten-sselḥun yes, i ur bnan ara asmi d-uɣen ttawilat usiweḍ-nsen. Isallen i d-iffɣen nnan-d belli lwali n Tizi Uzzu iweɛɛed-iten akka ɣef ccher ad ifru tamsalt-agi. D ayen i ten-iǧǧan qqlen ass n ttlata ar lxedma. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.